Hecci keña ɗo kakkutumi nayi hanji 5 jarumi luumo gonmi sorayi ayi jaaɓe may ga tari mi sorayi. Albishir jaaɓe maɗa. Bujali mi sorayi. Albishir maɗa. Na'am goro. Lumo pulako omtama to Abuja Maliya. Hi? Eh. Luumo Maliya. Lumo Maliya, lumo Maliya on omtata lumo hulɓe ta soda na'i to doggoy ta soray to yaaru ɗum lumo pulaku. La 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 la. To min mi heɓtayi ɗum piita ɗum huuti wallahi. Eh? Luuɓe meɗen raɓɓe ha luuɓe feere feere saabu Allah e annabijo amma a heɓata ko jiɗɗa. Luuɓe ta a yaari ngaari suka maɗa to yaari sori ngaari ko gara jaɓa ceede sey en mbiyan nangi suka saabu Allah e annabijo min mi heɓtana fi ɗum to luuɓe ɗen gaba ko ɗe lalli wallahi huɗe lalli lumo lalli. Maliya, lumo Maliya. Wallahi lumo huɗe Maliya, lumo hulɓe men nder Nigeria. Ha? Lumo Maliya, lumo Maliya. To daga jibabi lumo sai hulɓe wani men wani. nder Nigeria. Kai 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 kai. Ye? To To saabu wai mi Allah tawi a waɗi ka haɓitaki ɗo. Ɗo luumo ɗo arɗo ɓaña omti luumo ɗo to a E lumo yaa meɗen ɗo ba. I ta a Eh. yaari ngaari ma a soori sey kafin suka maɗa wurto he wara dadu momo hen ndema koye ñaama heedu. Ñaama ceede. Ko bo jaara nayi a soorayi. Warrai. Hecci keña ɗo kakkutumi nayi hanji 5 jarumi luumo gonmi soorayi ayi jaaɓe may ga tari mi soorayi. Albishir jaaɓe maɗa. bujali mi soorayi. Albishir maɗa. Na'am goro. Lumo pulako omtama to Abuja Maliya. I Eh. luumo Maliya. Lumo Maliya, lumo Maliya on omtata lumo hulɓe ta soda na'i to doggoy ta soray to yaaru ɗum lumo pulaku. Eh, lumo Maliya gongo le Dr Abdullahi Bello Boɗejo. Laamiɗo hulɓe Africa. Laamiɗo fulɓe Ko Africa. omtani en luumo. Kanko omtanta en lumo pulaku. Allah e iko woygo omtama kon E omtama. o omtaygo ɗum ni e 13 lewru ndu darotondu nder nde hitande. Nder nde hitande. E. Mbiya daga hikka en hiwtake. A shikenan a yarata nagge maɗa ko gari in sora wi'a nangi suka iya nyama shede kuy a'a kadi ta yari nagge a hefti ko kai lumo ngon fa ngo zamani in waɗi. Allah e iko muɗum. Kango ngo lumo ta yari nagge maɗa ra nyaminda na'i ɗon feere. Iya. Nyaminda na'i ɗum zamani iɗi nyama i in sora. Wato ko sorange ñaami. Inge nyama ta ma winge yanti i yaranma shedui. Allah e iko muɗum. Eh. Mbiya Nden kadi lumo ngon un lumo ngo pulaku in tefa bo bambal ɓaawo fulɓe Nigeria nden ngo lumo ingo woodi na'i men nyaleji ko yakanaji ingo woodi duuleji. Hmm? E ingo woodi bo gudali ingo wondi e na'i boɗeji iwaɗi leyɗe yaasi ay leydi Nijar leydi to e leydi huɓe gadda e na'i maɓɓe ɗon. Mi heɓa iri nagge maali. A heɓay, a heɓay. Wato ko fecaare ɗum fi ɗum wardi ai idama. Mima kanana ai enen kam bo jam. To a andi no watta a'a. En nodda mawɓe mawɓe meɗen an cooday ɓe na'i Madalla. sarkotoɓe luuɓe. Ɓe cooda ɓe na'i. coodowa na'i. In tawa ɓe majja ma to ɓe jarata in tawa ɓe ɓe Maliya. gadda ɗi Maliya. Ƙwarai. Kocceɓe motaji tirela o mako e kaɓane Capannaɗi leyɗe yaasi fombina. In tawa ɓe Maliya. Ɓe garwa luumo Maliya. Eh, ko ceyɗo nayi in fanna yaasi Nigeria in tawa um Maliya. To woy fecaare Eh, on ɗon debbo no inde makko wato Mariam Boɗejo mi nani o rokki sanar Nan wañan o na'i wi- yara cuutan. To amma ai o wi in soray hujarɗo ɗan na sori. Wayo Allah na. Wallahi Allah o wi hujarɗo na sori. Dare ta mi kam nana mo yaray mere. Dare mi nana beccal angal ngal ɗon taw e robo dake no waray. Ah. To midiya mawɗo ɗum wi'a haka de a ƴamay ai imo ɗon. Wa imiɗe mi warta mi nana en teddi da mi yaroy cuutar da ceede e jiiba. Ra a sori. Mi ya eh? Eh. Fe yare ma dai yawtake dai ei a to ai ɗum ɗum waɗi. Mi yetti Je Allah. umarawo kore matsala. To ita ko arewa sai mai sallah. Mi Ga yetti waƙar Allah. kungiyar